Selamat tengah hari. Nyadi aku ka mai kitai nama nya ngenang sedikit mimit utai nya deh pasal sejarah kitai menua Sarawak sebedau sebedau raja kelia nyadi sebedau raja lalu sebedau datai Sultan uhh Sultan Brunei uhh merintah menua Sarawak. Nyadi sebedau kitai dipegai. uhh Sultan Brunei kitai Iban tu nadai nentu ke temu tuai ke ngiring kitai ngadu ke bansa nyadi pengawa kitai Iban sebedau uhh Raja Brunei megai pun endang biasa iya nya. Ari sejarah ke ditusi cherita ke ditusi aki ni kelia kitai nadai nentu pengidup bukai kitai enda bekuli kitai nadai ke nengeri tang kitai nya idup bumai betupi diau dulu sungai. Nyadi chara kitai bumai kitai ukai nyengala kita mengkang berumpang kampung. Berimba tang kitai nya sekali kitai berimba udah nya kitai bulong ulang dia belama laban pengawa berimba kayu besai kelia tu ukai pengawa ti senang laban maya nya kitai bedau bisi uhh alat da kena kitai nebang kayu ke besai besai kayu ke kering kering nya alai kitai enda ulih nama nya ngerus ngerusak kampung la jadi. Bila kitai udah bumai dia lalu kitai nya dia bela lama mimin aja ke derumpang kitai uhh udah nya kitai pulai kiya belama kin kitu kin kitu 2 3 taun uhh sampai 5 6 taun 10 taun pulai ke pun baru ga kitai ke nya chara kitai bumai. Nyadi uhh Brunei era tu iya megai menua kitai kurang lebih dalam taun 1599. Ngagai taun 1841 ari taun 1599 ngagai 1841 nya era Brunei. Dalam taun 1599 Raja Brunei ti dikumbai Pengiran Muda Tengah Ibrahim Ali Omar Shah mega keterubah Sultan ti megai Sarawak. Iya dikumbai Sultan Tengah maya nya iya uhh establish Santubong nyadika indu nengeri Sarawak. Nyadi Sultan Tengah tu mati dalam taun 1641. Udah nya Sultan Omar Ali Saifuddien kedua. Enda nuduk ke nama tu sultan enda milih sultan bukai sepengudah orang tengah tu mati. Sultan Brunei Sir Omar Ali Saifuddien kedua did not appoint another sultan for Sarawak instead the responsibility of Administering Sarawak was given to Pengiran Indera Mahkota Pengiran Mohamad Salleh. Nyadi aku nerang ke tu ngena jaku siti nya ngambi engka bisi orang bukai ka ninga tauka mending ke utai ke dipadah ke ditu ngambi semua kitai nemu. Ukai semina kitai Iban aja ke dep padah tang bansa bukai pun engkai anak nemu jaku Iban. So he became governor of Sarawak in the early to mid 19th century accompanied by Pengiran Muda Hashim. The reign of Brunei Sultanate in Sarawak ended when the White Rajah began to take control of larger territories to carve out a kingdoms for themselves. Nyadi nya meh pengujung uhh kitai da pegai uhh Sultan Brunei kurang lebih uhh. Nyuka semak 300 taun lah ari taun 15 ngagai taun 1841. Nyadi cherita kitai ke udah nya nya tadi uhh bepun ari beketu iya nyadi cherita tu nyau ba ira beruk. Nyadi James Brooke tu sebedau iya ke Sarawak nyadi orang tu ada James Brooke tu ada di menua India daerah uhh Skrori Benares India kena 29 ari bulan empat taun 1803. Nyadi James Brooke iya mati di Britain ba umur 65 taun, apai iya benama Thomas Brooke lalu indai iya benama Anna Maria. uhh Anna Maria tu anak siko orang ke bepangkat Colonel uhh sedadu menua Scotland. James Brooke mega kala nyadi tuai sedadu ke bejalaika misi uhh ketenteraan di menua Burma diatu dikumbai Myanmar. Lalu maya nya iya bisi bakal balat iya bakal nya alai iya enda enggau nyambung misi nya tadi tentera nya iya lalu mulai danjung pulai ke England berubat ngubat luka iya. Iya mega kala bedagang ke Timur Tengah tang dagang iya enda mujur nyadi pengawa nya ngetu lalu apai iya ke benama Thomas Brooke parai dalam taun 1835 apai iya mati taun 13 eh 1835. Lalu James Brooke tu tadi bulih warisan diberi apai iya ngagai iya nya. Mata duit uhh pound sterling maya nya kelia uhh 30,000 pound sterling warisan ari Thomas Brooke ngagai James Brooke anak iya. Nyadi duit nya tadi ke mudal Raja Brooke uhh Brooke tu tadi James Brooke tu kena iya nyambung pengawa iya teka bedagang ngelingi dunya. Kena iya meli kapal, duit nya chukup laban maya nya duit sigi besai amat uhh nama nya mata duit nya ari segi nilai iya. Iya mula belayar ke Pulau Borneo udah uhh lepas tiga taun pemati apai iya. Iya belayar ke Pulau Borneo dalam taun 1838 lalu iya sangkai di Kuching kena bulan lapan taun 1883. Uhh iya belayar ari England ke Kuching, datai di Kuching lapan bulan lapan taun 1838. Lalu maya nya iya betemu enggau bala. Kitai Iban, bala Iban, bala Dayak pemeruntak ke ngelaban Sultan Brunei. Uhh. Kitai ngelaban Sultan laban enggai nyerahka dunya menua kitai ngagai raja pia ko reti nya tadi. Enggai dichukai raja. Uhh laban chukai maya nya tinggi enda chukai. Nyadi Sultan Brunei enda ulih ngelaban bala pemeruntak Dayak lalu James Brooke madah kediri deka mantu Sultan Brunei dia James Brooke lalu madah lalu numbuhka perang ngelaban Dayak lalu iya ngaga siti nama tu sedadu lah lalu maya nya nadai utai kena utai bukai nyadi iya siti utai kena iya ngalahka ketiban nya berita ti disibarka iya nengah. Nama tu chara-chara iya nengah tuai-tuai nyadi uhh maya tu nya tadi dia kitai Iban disabung kitai Iban sama kitai Iban ke belaban ngelaban raja bisi nya nanah raja lalu bisi nya tadi ngelaban raja. Nyadi sampai ngagai taun. Ari taun 1838 nya kitai mula-mula iya nama nya raja datai nya. Udah nyu pulai baru iya ke menua England tadi meda baka nya iya madah diri ka mantu lalu iya pulai ke England ngambi utai ke patut dikena iya baka ni ku chara iya mantu raja uhh Muda Hashim tu tadi. Nyadi ba taun 1841 on his second visit in 1841 he agreed to help Raja Muda Hashim to quell the revolution in Sarawak. As reward he was accepted as Raja of Sarawak comprised the territory from Tanjung Dato to Sadong River in Kuching on 18 of September 1842. Sarawak border under James Brooke continued to expand from Sadong River to Tanjung Kedurong at Bintulu until he was succeeded by his nephew Charles Brooke in 1867. James Brooke died in England in 1868. Charles Bingham Brooke, the second son of Charles Brooke, succeeded his father to become the third Raja of Sarawak on 24th of May 1917. The elder sons Bertram Brooke had earlier on declined the offer to rule. Vyner Brooke formulated a new constitution which put an end to the absolute power of the Rajah in 1941. The Council Negeri was given the power to ensure that no law could be passed or money spent without its consent. Nyadi nya tadi uhh kitai di pegai raja ari taun 1841 ngagai 1941. Kitai di pegai raja udah nya nyu datai ba era Jipun. Datai ba era Jipun kitai nya dalam kena on 16 of December 1941 Japanese force landed at Britain Beach in Miri and scaled up Tanjung Lubang to reach the lighthouse where they killed the caretaker. The Japanese force rapidly moved forward Kuching and occupied it on Christmas that year. When the Japanese invaded Sarawak, Vyner Brooke had already left for Australia where he operated in exile from Sydney and subsequently moved to London. Most of the European officers in Sarawak were rounded up by the Japanese and interned at Batu Lintang Camp, the present Batu Lintang Teachers Training College in Kuching. They were confined to trying conditions and many did not survive the order, the administrative and economic infrastructure were severely damaged during the 3.5 years occupation. Nyadi nya munyi maya kitai ke deh pegai anu tadi uhh dipegai nama nya deh pegai Jipun. Nyadi nyau ngenang pasal kitai ke deh menua Sarawak sejarah kitai diatu udah mayuh nyau lalu nadai temu kini tunga uhh ditunu sida ke megai perintah dibuai sida sejarah menua Sarawak. Nyadi sejarah menua Sarawak tu sebenar nya ukai Iban aja ke ngempu tang seluruh uhh anak Sarawak patut nemu uhh sejarah Sarawak yang sebenar. Nyadi utai ke ka ditusi aku ditu nya aku bisi ngenang mimit. Dalam kitai dipegai ari sebedau kitai dipegai nama tu tadi Sultan Brunei taun 1599 ngagai 1841 kitai Iban enda udah beburu tu utai ka dikenang ku nya kebuah aku uhh nama tu tadi uhh ngena sejarah ke temu aku nusi ke kitai mayuh. Nyadi nadai kitai kala. Sebana ke nadai jelu, nadai kitai kala sebana ke ai kitai keruh. Taja kitai kitai iban nadai kereja bukai kitai sigi bumai tang kitai enda nyengkur tanah ngena lipan, kitai enda nebang kayu ngena lipan numbang ke kayu nuju kayu lalu kitai nya tadi ngasuh ai keruh sampai nyu nyadi lumpur sungai uhh tekuyung kitai abis mati ikan kitai abis mati. Nyadi pengelama tu. Kitai dipegai tu sebedau nya pun kitai Iban sebedau dipegai Raja Brunei, Brunei kitai enda nemu kemaya. Tang start ari taun 15 ngagai ngagai 18 nadai kitai sebana ke kala meda ai besai ngampuh ke dunya menua kitai nadai dalam sejarah. uhh Nyadi siti iya udah nya kitai dipegai Raja Brooke ari taun 41 kitai start. Udah uhh taun 1841 ari nya kitai nya tadi dipegai Raja Brooke lalu masa kitai dipegai iya kitai nadai kala dilarang uhh nama tu tadi bumai kitai nadai kala dilarang ngasu beburu laban nya sigi pengawa uhh kitai nginti meti mansai nubai kitai nadai disekat kitai ngasu beburu. Kitai nadai disekat. Ka ke munuh nama kitai nadai disekat. Tang mina munuh orang aja enda ulih. Munuh orang sigi enda ulih ari suba enda ulih. Tang diatu ulih munuh orang. Nya dipegai perintah Barisan Nasional. Mayuh orang udah dibunuh sida iya. uhh Nyengkaum Bill Kayong udah dibunuh. Nyadi uhh laban ngetan ke dunya ngetan ke menua. Nyadi kitai iya ke udah disejarah kitai amat kitai dikumbai enda maju. Masa kitai dipegai Rajah Brooke kitai Iban nadai nentu mayuh maya nya nadai bengkerap kitai Iban taja kitai enda kaya. uhh Kitai nadai bengkerap, kitai nadai mati eksiden, kitai nadai tu nya amat kitai diau baka tusah dipeda tapi aba makai. Kitai Iban nadai nentu tusah enti kitai bumai uhh enti kitai suntuk pun kitai ulih makai ubi kitai ulih makai daun daun babas enggau jelu enggau ikan kitai nadai suntuk sekali utai ke baka nya. Nyadi siti utai ka dikenang aku nama kebuah perintah Sarawak besalah kitai Iban ke bumai kumbai uhh nama tu ai Batang Rajang nya uhh ke penuh laban kayu laban papung kayu kena endur kitai bumai. Nyadi dalam aba pengawa aba hal tu nya aku enda entu setuju enggau penemu ke bansa nya kelalu nyalahka pihak kitai Iban dalam semua segi. Jadi naka ketemu aku aku umur aku nyu tuai enda udah asai sebab aku ku ada dalam taun 1954 agi pedau pegai raja kelia. Agi nyamai kami begiga ke lauk kami nadai ditagang ngiga lauk berikan kami enda ditagang. Cuma kami ditagang tu tadi ngagai menua orang kami ka nanya orang ke empu menua minta ari orang empu menua enti kami begiga ikan begiga babi enti kami ngambi uwi ke ngambi nama ngambi biro ngagai dunya menua orang kami minta aba tuai ke megai menua dia tuai kitai Iban ke megai menua megai sungai nya. Nyadi diatu kitai Iban ngembuan tanu rusa pun kitai ka ditangkap nya nya kitai ka ditangkap. Nyadi orang ke nyengala salah dalam menua Sarawak tu nadai siko udah ditangkap. Jelu nadai dalam penemu aku ukai laban kitai Iban beburu, ukai laban bunuh kitai Iban. Laban pengelama ari taun 15 ngagai taun 18 uhh dalam era Brunei. Sebedau era Brunei udah nya udah era Brunei udah nya nyu era Raja Brooke. Kitai nadai kala sebana nadai babi, nadai rusa, nadai jelu, nadai ikan. Kitai nadai kala nemu Batang Rajang anyut pepung kayu sampai mati jelu, sampai mati empurau mati semah. Enda kala. Tang utai ke nyadi diatu kitai nemu uji kitai merening siti-siti dunya nibuh kitai jauh bejalai nisi jalai ari Kuching sampai de sampai ke Lawas gin. Ari Kuching sampai Lawas. Semua de ti sejalai kitai nyuak nadai ke nadai ladang sawit. Dini enda jelu makai. Kati nya ketegal Iban beburu, kebuah jelu nadai makai kebuah jelu mati. Laban nadai makai. Kayu udah habis dibunuh iya ke dempa iya udah habis ditebang. Haa sungai degaga parit degaga nyadi semua utai tu tadi rachun anyut ngagai sungai ke dempa Iban. Haa nyadi sungai nya nyadi lumpur. Sungai ai begulai enggau rachun ikan makai nya jelu makai nya. Haa nyadi jelu. Udah abis kayu dambe kompeni semua kompeni mayuh kompeni beribu-ribu kompeni beratus kompeni dalam menua Sarawak tu. Ngabis ke semua kampung menua Sarawak udah nya lalu ngelaban Pulau Galau lalu ngelaban pemakai menua lalu ngelaban tanah NCR. Diatu ka nyalah ke Dayak. Nyadi udah nya tadi. Udah ambih balak sida ngaga utai siti. Nanam buluh lah kunun. Ha, tanam ke kayu baru lah. Ha, pandai-pandai nanam kayu. Ha. Udah sida nebang kayu ambi jual empu sida rega nadai dibagi. Nadai pulai ke rayat, nadai penguntung pulai ke menua Sarawak. Udah nya siti utai ke ngabis ke jelu ngabis ke semua dalam menua Sarawak. Ke nganchur ngerachun ai dalam menua Sarawak. Hidro berapa iti digaga. Dam berapa iti digaga. Dam berapa besai. Ha? Dam baka Bakun Dam nya aja udah 17,475 hektar eh, square square mile ko ku. Besai ari pulau Singapura. Dini ne jelu makai, ukai jelu babi ulih makai alam ai. Iya idup da babas iya makai buah, rusa baka nya, kijang baka nya, pelanduk. Munsang baka nya semua jelu. Tang orang ke megai tu orang ke ukai idup da kampung, ukai orang dalam hutan ke nyadi hutan pengarah kehutanan dalam menua Sarawak tu. Kemaya iya kala kereja da hutan, iya nemu utai da hutan. Orang laut tu kereja da laut sida iya kereja ikan baru sida nemu berikan. Orang tu nadai tanah. Huh. Diatu ka nyalahka kitai. Nama kebuah orang ka nyalah ke kitai Iban beketu eh laban kitai tu temu orang nadai tuai. Nadai ngering ke kitai bejako dalam semua hal. Huh? Sampai kitai Iban da salah enti ngetan ke menua. Tu utai ke enggai kitai ma kitai ngetan ke dunya ngetan ke menua. Utai ke belaku beketu. Laban tu da kumbai nguntung ke rayat. Nyadi tu da kumbai kitai nama pemaju.